So ndifuna ndikufotokozere zomwe zikuchitika ndiye panopa zinthu zomwe zikutrenda ndi za achakwera amayiko usi wonona za manganya ndi malemu Saulus Chilima. May his soul rest in peace. So let me tell you what happened. Okay, a President Chakwera, Vice President wa President Chakwera anali Chilima. Ndiyeno malemu Chilima adamwalira amayiko usi no amanganya anatenga malo a Chilima, meaning Vice President anali Chilima komano arangomwalira Vice President anakhalano amayiko usi. So panopa nthawi yandale ndiyeno mungomva kanchenche kaso wakutani. Anyways, let's not mind that. Let's continue. Yeah, so ndiyeno panopa nthawi yandale ndiye mungomva uku amayiko usi uku Chakwera uku mayiko usi khangale ndi Chakwera akuwukirana izi ndi izi. So I'm here to explain. I want you guys to understand. So this is what is happening right now. Panopa nthawi ya makampeni ndiyeno anthu aku Malawi ife ambiri timafunano nthawi ya kampeni iyi noti kufuna komano sizachilendo wa ifetu timayisangati kuti Vice President akamapanga kampeni amapangiranso ndi ya President sinanga amakhanga kuti ndi gulu limodzi. Ndiyeno pano amayiko usi sakuonetsa kuti ali mbali ya Chakwera. Mayiko usi panopa aliso ndi chipani chake ndi cha odya zake alibe mlandu Chakweraso chake ndi cha MCP. Ndiyeno zomwe kumayankhula amayiko usi anthu akumazitembenuza kumesanga kuti mayiko usi ali against Chakwera. Pali zinthu zambiri zomwe amayiko usi anayankhula. Ndinati mama ndiwo mweli balida kutani lero naima ndikupikisana ndi Chakwera. Ndiyachi unati mama ndiwo mweli kuti bwanji ine ndati president ndiye mweli tono mama ndiwo mweli ndi president ndiwo mweli kufanana ndi anthu nkhani zija kumazipeka. I don't know kuti akumazitembenuza. I don't know kuti amanganyayo akupanga di mean what people are thinking. So nkhani naso yomwe ina anthu ambiri anasana imvetsetse bwinobwino amanganya amathokoza kuti iwowo ndege yawo yafika ili yabwinobwino. Sindi kanabwera lero kunoko ndachita kuyitanidwa ndasika ndege lero mayakuti nali kutali ndimangopemphera kuti ndege zisokonekere ndikafike. Ndiyeno mkuzomazifunsa pano kuti chifukwa chani anthu amaganiza ngati kuti zomwe akunena amanganyazi is against Chakwera. So nganizi amalawa anaziphatikiza paja malemu Saulus Chilima anamwalira pa ngozi ya ndege. Ndeno amanganya kumathokoza kuti chanchani undafika bwino anthu amesanga kuti no akukumbutsa zakale. Now you understand what I'm trying to say, right? Yeah. So that is what is happening. Ndiyeno panopa ndi nthawi ya campaign, of course, nthawi ya ndale. Ndi kaya zomwe akuyankhula manganyawo it's against Chakwera. Manganya is still the Vice President. Ndiyeno panopa zoveka zokuti no galimoto yomwe a Vice President amanganya amayuza yalandidwa. Yeah, yalandidwa and I don't know kuti amayuza ndani galimoto. I think amati security yake. Yeah, a security yake. So this is what amanganya said. Galimoto yaba mdividi wa Vice President lead or pilot vehicle yomwe imanyamula achitetezo anga yalandidwa ndi kuperekedwa kwa munthu oti si Vice President. Galimoto iyi ndi ya boma osati ya chipani. Inetu olwatandilanda magalimoto onse kuti ndiyende pa wheelbar siningaone vuto chifukwa ndakula ndikuyendetsa zingelengele. Ine ndimadya zanga ndipo ndilibe mlandu. Chomwe ndikudana nacho ndi ine ndikatangale ndi umbava. Na wow. Olwakadipa andija andidafuna anopo wina wache wakomwepo samketika kuti ayi mfuna mumuphe maiko usi wala bajani
Mena ukambele namo iyo angulankhula anzakewo ndikuponya ka audio mukalawo yamba kuimvera ase tayika twamvera ezimenezo awuzeso aphakamisawo nkhani imene asalole nkhani zimenezo anyamata onse muuzane nkhani imene itine pafolamu paja nayamba kuimva kandi 4 days sopano manganya asowe manganya must be disciplined manganya asokoneza ulula zisisi. This is getting real. No. It's too much sauce. I got too much sauce. There's too much sauce. There's too much. There's too much sauce. There's too much sauce. Yeah. So, zabizo zodi no, atizomveka zokuti kaya amanganyawo ayuza magalimoto yawo kaya magalimoto yawo. I just don't know what's going on. Komano nefuso langa ndilokuti kodi amego usi account ndi yawo. And it looks like in the account yawo. I don't know whether in the account yawo or not. Omangadiri yawo. There's too much sauce. There's too much sauce. Kuma inu. So I'm just here to update you guys whatever it's going on. I'm not here to damage anyone's reputation and have never damaged anyone's reputation. I have never. This program is where I clean my reputation out. So when things are happening in this country, nimobanga an update for you guys to know what's going on, not to be misleaded. Zantu found hama bigankani nesindi bigankani kana ngema kana evidence here. So guys, it's Samia Ja here. Hi. If you'd like me to talk about whatever you want me to talk, if you want people to know whatever 0989520470. Yeah. Remember what number is Cindy is I don't chill with people. It's for business. Strictly for business. Okubayo ndi ndani? Osandifusa bwanji. Bali mena ndifusa okubayo ndi utiyo. Iyo ndo okuba. Atatoka ukula bwanji. Ukula bwanji osandifusa okubayo ndi utiyo. Malai muno anthu ena manyamuka kwawo kupita kumene sazi waiwo ndikubwerera kutaya nthawi alibe chochito. Anyamata angokhala osalipidwa ntchito. This is dangerous. Izizi ndizoopsa. Izizi ndizoopsa. Can you please take care of that person? Ngani ndiona kutukuzwa kuti mkulana nazo koma kakitete tiapase ulemu. Yakula kuna ozwedi. Chikakane mtu atala kusa zinthu tiapase ulemu. Etwe. Ngani ndiona kuti bano pa Malawi ziko lindira bwino. Ziko lindiratu. Tisachite zinthu zononga. Ndikumana iti? Tisachite zinthu zononga. Kuchipatala. Azimaya akapita kuchipatala, amafuna akapaswe chithandizo. Ana apite kusukulu. Fetereza tikati fetereza. Sikuti chimanga panzere. Fetereza panzere. Chilichonse panzere. Chikunena kuti aliyense agwire ntchito malingana ndi mmene anadziwira. Ineyo sindikuopa chifukwa ndikuyima pa chilungamo. Zangoni dabwisa kunena kuti ngati simukuziwa, ngakuti silimadandaula za ineyo. Anthu ambiri simukuziwa. Ndimangolirira mkati kuyang'ana za anthu osati za ine. Chimene akundichita kasimukuziwa ayamba kundizunza koopsa. Ngati simukuziwa. Magalimoto amene ndimayenderawa masokolo pamakhala galimoto imene imapita patali ukaona kuti kodi kuli bwino kapena kuli bwanji. Monga vice president makhala asilikali mene muti Ailanda yoseja Ailanda mene Ailandamo akukapereka kwa munthu amene si vice president.
zimene zosinganene ndikunena apapa chifukwa anthu ndikumakamba zimene zikukhuza inuyo. Za ineyo ndimati ambuye ine ndimayenda chingerengere, ndimayendesa chingerengere kumathamanga nacho. Lero magalimoto onsewa alanda imozi ndinazo ntchito olona tatenga osuwa ziyenda muwilibala ndinazo ntchito. Ikandichete ndiye mumve zimene akuchita chifukwa ineyo zachibwino sindimafunga. Iyayi ine zachibwino sindimafunga. Moyo wa munthu ukapita watani kodi anthu akusauka. Ine ndikufuna kuti anthu akuba azimangidwa, anthu osagwira ntchito achosedwe, anthu amene ali m'mayiko akunja ali kunoko akumatibera athamangitsidwa zipita kwawo. Zinthu zambiri zikuvutika, mafuta nganyenye sina kuba munthu tiye tikaguleni mafuta. Mwini wake okula mafuta ndi uyu, koma mpeza ena ndi ena apita kutiso komweko. Ndiye ukanena kuti abale kuchipinda ndi malo wandeka ndiye mpeza akubwera kwa atatu sudabwa unakuwafusa akazanga awa ndi ndani sufusa. Ndiye nkhani ndiona kuti pakali pano aya maposo awa asilikali amakani mfuti izi ndizachitetezo zimene zikuchitika. Asilikali itabwesa mfuti zanu zokai kunoko alande mfuti akalanda mfuti asilikali so akalanda mfuti afuna nditani ndiye akumanena kuti timbane, akunena kuti amene iyi timpweteke, amene iyi kulilongwe asabwere. Ndati neta kuyenda kuchokera pano basi ukafika kulilongwe konko. Ine ndingaope kufa ndikafatizima kupweteka ukafa umva kupweteka. Mubai plot mulimawu muzachita chibwana kufikira lida chibwana inu mulisomawu kwaikika kwa munthu kufa kamozi kena muchani chiweruzo. Ziko lino chikafuna kukonza osamaopsezana. Iyayi osamaopsezana olo akanipa andija andikafuna. Ndiye ndifuna kuti panopo wina wache wakomweko zamketika kuti ayi mfuna mumupema ibo usi wala bajana. Mena ukamera namo iyo wangulangu anzakewo ndikuponya ka audio mukalawe amba kuimvera asatayika kamvera. Masalole zimenezo uze so apagamisawo kani mena sairole masalole nkani zimenezo nyamata wose muuzane kani mene itine pafola mubacha namba kuimva kandi 4 days sopana manganya sowe manganya must be disciplined manganya asokoneza ulula zisisi kwesa chipani chake chitata kwesecho lekeza lipopo masalole lekeza lipopo Tibani. Kaika ni tiba nanu